luku, neti wi doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide na tu dei wroko, 7 december 2021. Mi wani kari un wan lespeki odi kon baka na ini nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Masra Sunat Naipal, en na wan fu den sma di e wroko dya ini Sranan fu sorgu taki te wi e taki abra a natuur, a bescherming nanga a behoud fu a natuur, dan Masra Naipal na wan fu den sma di e hori den bezig, spesrutu nanga a pisi fu a behoud fu a natuur. Te wi e taki fu a pisi dati, dan wi e taki fu den mangrovebossen, den aanplant fu den mangrovebossen. En Masra Naipal nanga a ministerie fu Ruimtelijke Ordening nanga Milieu kon kisi wan pikin moni fu pe den kan ontwikkel a pisi tori disi fu a aanplant fu den mangrovebossen. E go abra wan bedrag, wan moni fu 300.000 Amerikan dala, san den man o investeer ini na pisi tori disi fu du wan aanplant fu mangrovebossen. Masra Naipal de omeni yari bezig kaba ini a noorden fu Sranan. Te wi e taki noorden, dan wi e taki a kustvlakte pe e prani den mangrovebossen. Den mangrovebossen na fu bescherm a kustvlakte fu a no sa broko gwe te hebi, te se watra naki en, den bigi skwala naki na a kustvlakte san e kan e broko a kust. En fu dati ede dan Masra Naipal wani span en fu sorgu taki den yari di e kon, dan Sranan abi wan kustvlakte ete, bika un kon ferstan kba taki nanga a stijging fu a zeespiegel, taki safri presi o kon sungu pe un kan lasi pisi fu Sranan. En daarom Masra Naipal e span en, e seti en fu prani den mangrovebossen fu un kan geniet moro langa fu a kustvlakte. Ma so ook tu den difrenti meti, den difrenti wiri sani di e gro na a kustvlakte, den de bun gi a ecosysteem. Te wi e taki ecosysteem, dan wi e taki fu den difrenti meti, den difrenti wiri sani di e gro, san e sorgu taki den sani leki sarasara, den sani leki fowru e tan kon na a kustvlakte fu nyan. Ma so ook tu omeni fu den fowru di de ini wan bepaalde beschermingsvlakte, san yu no kan jagen tapu den fowru dati. Ala den fowru disi e kon fu wan lo fu den kondre fu kon nyan, fu kon meki gebruik fu a kustvlakte fu Sranan. En daarom a de prenspari taki Sranan abi fu investeer ini na pisi fu prani mangrovebossen fu voorkom taki wi sa lasi un kustvlakte. A financierder, a sma di o gi a moni, dati na wan orga di den e kari ACTO, di knapu gi Amazone Cooperation Treaty Organization, di o sorgu taki a moni di Sranan sa kisi fu investeer ini a pisi fu a natuurbehoud, taki ala moni di den kisi, di Sranan sa kisi, Sranan mus investeer en bun fu a pisi tori fu den mangrovebossen, fu voorkom taki un sa lasi a kustvlakte di wi abi. A de prenspari ook tu taki den yonkuwan fu wi di de e go na skoro, taki fanafu now den mu teki leri saide a de prenspari fu yu teki leri fu den mangrovebossen. En saide a de so ook tu taki a libi makandra te den go bai wan gron of te den go suku gron, taki den no go suku gron sei liba of soni sei se. Bika disi e sorgu ook tu taki a pisi fu a kustvlakte san mus bescherm unu tegen den hebi skwala, taki a pisi tori dati e kon verval, pe wi e si taki den oso kan sungu, ma so ook tu a pisi di yu abi, di yu bai leki gron, safri den bigi skwala e broko en, en e wasi gwe fu no, te dati kon feni presi, dan yu no sa abi wan pisi gron moro of yu no sa abi wan bun oso fu tan moro, bika te a se watra bigin e kon, den e bigin e vernietig en broko ala sani san de tapu yu dyari. A ministerie fu Regionale Ontwikkeling nanga Sport starti gi den difrenti districtscommissarissen wan capaciteitstraining. A training disi de prenspari fu den DC kan du den wroko moro bun, ma so ook tu den kan leri wantu nyun techniek fa fu drai a districtscommissaris tapu wan moro bun fasi. Ma so ook tu fa den kan stippel beleid uit, fa fu seti a district tapu a fasi di fiti. A de prenspari ook tu taki a capaciteitstraining disi mus kon opo pasi gi den difrenti districtscommissarissen, ma so ook tu den wrokoman fu man wroko makandra moro bun èn seti a stippel a wroko disi di den mu du den yari disi, taki den kan stippel a wroko disi moro bun uit. Un sabi taki abra 4 yari, un kan taki eigenlijk abra 3 yari ete, dan a de so taki den verkiezingen sa doro baka, èn fu dati ede ook tu dan den DC fanowdu a informatie fa yu e drai wan verkiezing, wan stembureau tapu so wan dei, fa ala sani, fa a e go, te den taki abra a pisi, te den taki fu a pisi fu a organisatie, te wi e taki komiti a dei srefi. Dus ala den sani dati sidon ini na pakket disi fu a capaciteitstraining. A de prenspari taki den DC e tan teki leri fa fu ontwikkel densrefi go moro fara, ma so ook tu tan gi wan bun leiding ini den distrikti fu sorgu taki a ontwikkeling e kon fu difrenti fasi, ma taki den sabi go om nanga a pisi tori disi te wi e taki abra capaciteitsversterking. Sranan nanga Holland, soleki fa wi sabi, wetiman kondre, dan den o span anu makandra fu wroko makandra nanga den districtscommissaris. A de prenspari taki ini wetiman kondre den no e kari en districtscommissaris, den e kari en gemeente. Èn a voorzitter fu den gemeente disi go teken wan kontrakti nanga Sranan, wan overeenkomst pe den o wroko makandra fu luku san na den ontwikkelingen fa wetiman kondre kan lever wan bepaalde bijdrage fu sorgu taki safsafi wantu ontwikkelingen kan kon feni presi. Un e yere na ini den difrenti distrikti taki nofo moni no de fu tyari ontwikkeling, ma nanga a wroko makandra disi nanga gemeente Holland, dan wan pikin verandering sa kon ini na pisi tori disi. A de prenspari taki te wi e taki fu a pisi fu kennisoverdracht, wroko makandra nanga tra kondre, dan de prenspari ook tu taki wi e teki son sani fu den tra kondre fu implementeri, luku efu man implementeri en dya na ini Sranan fu sorgu taki ontwikkeling e kon op gang, ma so ook tu taki a districtscommissaris a kan de zelfvoorzienend, den kan meki den eigi moni fu tyari na distrikti kon tot ontwikkeling. Un de ini wan mun pe un e nyan, un e dringi bun furu, un de ini wan bepaalde prisiri stemming. Ma den yari di psa nanga heri COVID-19 situatie, dan un kon ferstan fu a libi makandra taki den no de echt moro ini na december sfeer. A feestsfeer, den sma di e hori fesa, e orga fesa. Wan lo fu den sani disi no e kon feni presi moro vanwege COVID-19. Un kon ferstan ook tu nanga heri economia crisis, dan sma no de echt in de mood taki den wani orga wan sani of den wani go na wan fesa of du mee nanga wan bepaalde activiteit. Ala sani e kost moro furu moni, èn fu di a ten kon moro tranga, dan den no abi echt zin fu kon prisiri of de nanga prisiri sani. Na wan fu den moro switi ten fu a yari ini heri grontapu, ma efu un luku a economia crisis, ma so ook tu a COVID-19 pandemie, dan safsafi dan wi e si taki wan lo fu den sani disi no e feni presi moro leki fa wi sabi of leki fa un ben sabi en. Ma nanga den ontwikkelingen disi, un e howpu taki a yari di e kon na en baka taki a COVID-19 no sa prei so wan bigi rol moro, pe un kan prisiri tapu a fasi di fiti. Un ben meki kontakti ook tu nanga Surifesa, leki fa ala yari den de ini, fanafu a eerste dei fu december te kon miti a laatste dei fu december. Dan Surifesa e orga wan lo sani gi den toeristen, ma so ook tu gi wi leki Srananman nanga uma. Dan a de so taki now, nanga a heri COVID-19 pandemie, dan kande disi na a tweede yari san bigi activiteiten, furu activiteiten no sa de moro na ini Paramaribo of so ook tu ini den tra distrikti. Kondreman, nanga a nyunsu fu di neti, dan mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun, te kon miti tamara neti baka.